Il n'y eut pas de main pour me retenir la nuit où je trouvai la piste très ancienne par-delà la colline, et cherchai à apercevoir les chants qui tourmentaient ma mémoire. Cet arbre, ce mur, je les reconnaissais. Les toits et les vergers m'étaient familiers, présents dans mon souvenir comme appartenant à un passé fort proche. Je savais quelle ombre je verrais s'allonger lorsque finalement la lune tardive se lèverait au-dessus de la colline de Zaman pour illuminer la vallée, dans 3 heures à partir de maintenant. Et lorsque le sentier devint encore plus escarpé, semblant s'élancer vers le ciel, je n'eus pas peur de ce que je trouverais sans doute au-delà de cette crête se découpant sur les ombres. Je continuai d'un bon pas. La nuit pâlissait, traversée par cette lumière phosphorescente, murs et pignons de ferme brillaient d'une lueur blafarde, bordant le sentier. J'aperçus une borne et je la reconnus. 2 miles pour Dunwich. À présent, la vue d'un clocher et de toits lointains s'offrirait à moi après 10 pas de plus. Il n'y eut pas de main pour me retenir, la nuit où je trouvai la piste très ancienne et atteignis la crête pour contempler une vallée oubliée, une vallée de mort. Au-dessus de la colline de Zaman, le croissant d'une lune maléfique était né, pour éclairer les herbes et les vignes vierges poussant sur des murs en ruine que je n'avais jamais connus. Les feux follets dansaient sur champs et marais, et des eaux étranges vomissaient une brume, dont les volutes en forme de griffes raillaient l'idée que jadis j'avais pu connaître cet endroit. Je compris trop bien à la vue de cette scène insensée que mon cher passé n'avait jamais existé, et que je ne me trouvais plus sur le sentier descendant vers cette vallée morte depuis longtemps. Autour de moi la brume, devant le poudroiement du cours des étoiles dans la Voie lactée. Il n'y eut pas de main pour me retenir, la nuit où je trouvai la piste très ancienne.